Colocar el agua en la pava. Colocarla en el dispenser. Luego, si querés mate, colocas para la derecha el botón, y si querés agua hirviendo, para la izquierda. Existen esas dos posibilidades. Luego, para prender, debes colocar el botón en la rayita. En el 0 es apagado y en la rayita es prendido. Siempre, por favor, dejarlo apagado en el 0, si no vuelve a empezar.